Michael Jordan. سيداتي وسادتي، طاب صباحكم بكل خير. هذا الطائرة الأنفع من الله ورعايته في مطار عمان، حيث توقيت المحلي يشير إلى الساعة 10:30. ودرجة الحرارة الخارجية هي 17 درجة مئوية. براحتكم وسلامتكم يجب عليكم البقاء جالسين في مقاعدكم إلى أن تتوقف الطائرة نهائيا وترفع شاطر تنظيمة المقاعد. قبل مغادرة الطائرة تأكدوا أن أخذ جميع أمتعتكم الشخصية الموجودة في جوف مقاعد أمامكم أو الخزائن الهوائية على حضرات الركاب الترانزيت والمتابعين سفرهم إلى محطات أخرى ورجعة الموظفين الأرضيين لا خسارة القادمين. لمعلوماتكم يمكنكم استعمال أجهزة الهاتف المتحركة الآن. نود أن نشكركم لسفركم مع طيران الإمارات والاشتراك مع طيران كوانتس. نرجو أن تكونوا قد استمتعتوا برحلتكم. عم يكون في خدمتكم مرة ثانية فقط وشكرا. Jordan. Oh, dito pare? Oo. King Hussein. Wala dito hindi president. Wala, Prime Minister. Ladies and gentlemen, welcome to Queen Alia International Airport, where the local time is 10:30 in the morning and the outside temperature is 17 degrees centigrade. For your comfort and safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign has been switched off. For those of you who would like to use your mobile phone, it is now safe to do so. Before leaving the aircraft, make sure you take all your personal belongings with you. Check your seat pocket and overhead locker. If you're transferring to another flight and need assistance, please contact the airport services staff meeting this flight. We would like to thank you for choosing Emirates in association with Qantas. We hope that you have enjoyed your flight and look forward to seeing you again soon. Good morning. Ladies and gentlemen, we do apologize for the late arrival of this aircraft. We hope that it has caused you too much inconvenience. Thank you for your kind understanding. Si Macho Mike daw sabi nga.